Чӑваш наци конгресӗ 2014-мӗш ҫулта туса ирттернӗ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Халӑхӑмӑра пӗрлештерекен ҫак вӑй социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑра та, политикӑра та лайӑх утӑмсем тӑвать. Ҫакна республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те палӑртаҫҫӗ. Ну, мӗнле шутлатӑр, ЧНК пӗлтӗр мӗнле ӗҫлесе пычӗ? Ну, ЧНК хӑйӗн ӗҫӗнче ӗнтӗ аталаннӑҫем аталанса пырать. Пӗлтӗр, ну, ӗҫӗсем ҫав тӗрлӗ паллӑ курӑнса пычӗҫ. Акатуйне те тата ытти кӗмӗл сассине тата ытти нумай-нумай ӗҫсем, конечно, пулса иртрӗ. Шанатпӑр, что вӑл малашне те халӗ пӑхса тухатпӑр кунта Аслӑ Советра, Аслӑ Пухура план ҫитес кӑҫалхи ҫул валли. Плансене нумай тӗрлӗ тӗслӗ, илемлӗ, хӑватлӑ ӗҫсем туса ирттермелле. Шанатпӑр, что малашне аталансем аталанса пырать. Вӑл конгресс аталанни, конечно, пире те хавхалантарать, пире те ӗҫлеме ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесен ку тӗслӗх вӑл пирӗн пата ҫитнисем ҫитсе пырать. Ӗҫне пӗлсе пырать пирӗн влаҫсем, областной власть, хула влаҫӗсем, районти влаҫсем. Вот вӗсене ҫак ӗҫсене лайӑх ӗҫсене пӗлни вӗсене те кӑштӑ чӑваш ӗҫӗ ҫине кӑштӑ нумайрах пулӑшса пыма сӗнет. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр та тӑрӑшатпӑр. Ну, конгресс аван ӗҫлени пире ӗҫлеме ҫӑмӑл. Ну, пирӗн пӗлтӗр ӗнтӗ конгреспа пӗрле тоже нумай ӗҫсем ирттертӗмӗр эпир. Областной акатуйсем те ирттеретпӗр. Чӑваш ачисем валли Путене ятлӑ фестивальсем ирттеретпӗр. Виҫ ҫултан 10 ҫула ҫитсен нумай ачасем пуҫтарӑнаҫ. Ку вӑл фестиваль ашшӗ-амӑшӗсене те хавхалантарать, чӑваш пулма хушать. Вот, ачасене чӑвашла тумлантарас, калаҫма вӗрентес. Вот, тата чӑваш саснапар фестивальсем ирттеретпӗр. Ку аслӑраххисем валли. Ну, ӗнтӗ тата аслӑрахсем валли чӑваш шӑпчӑкӗ фестивальсем ирттеретпӗр. Вот, пирӗн федераци чӑваш халӑх кӗрешӗвӗн федерацийӗ пур. Унта, знаешь, кӗрешӳ ятлӑ. Унта ҫамрӑк каччӑсем, хӗрачсем те пур хутшӑнакансем. Вӗсем валли турнирсем ирттеретпӗр. Вот, ну, конечно, чӑн-чӑн пысӑк уявӗ пирӗн вӑл Акатуй тетпӗр ӗнтӗ. Халь теперь пирӗн облаҫра чӑвашсем пурӑнакан ялсенче пур ҫӗрте те иртсе пыраҫ. Вот чӑвашла калаҫни те, чӑвашла пурӑнни те курӑнса пырать. Ну, чӑнах та ӗнтӗ хамӑр умма лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫлани пире савӑнтарать, ҫавӑншӑн ӗҫлетпӗр. Укҫа-тенкӗ ыйтмасӑр. И пирӗн ӗҫре чӑвашсен паттӑрӗсем хутшӑнни те нумай. Пирӗн облаҫра Эртел ятлӑ чӑваш предпринимательсен пухӑвӗ пур. Вот ҫавсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Вӗсем пулӑшни ҫав тӗрлӗ кӑмӑллӑ. Вӗсен хӑйсен укҫи-тенкине шеллемесӗр хутшӑнса, пулӑшса пурӑнаҫ. Вот ку ӗнтӗ мӗнле каламалла чӑвашлӑх аталаннине пӗлтерет, чӑвашлӑх пуласлӑхне пӗлтерет, и пирӗн ӗҫленӗ ӗҫ сая кайманнине пӗлтерет. Вот ҫапла пултӑрччӗ малашне те, вот ҫапла пурӑнасчӗ. И, конечно, ну, ЮНЕСКО мӗнле каламалла палӑртнӑ тӗллевсем ан пурнӑҫлаччӑр, чӑваш пулнӑ, пур пултӑр. Ҫапла пулатпӑр-ха. Паянхи кун каласа хӑварас килет, питӗ ҫакӑн пек ҫирӗп ӗҫсем туса пырать пирӗн наци конгресӗ. Николай Федорович Угаслов ертсе пыракан пирӗн пуҫлӑх тесе каласшӑн. Ҫак вӑхӑтсенче питӗ ҫыхӑнусем регионсемпе лайӑхланса карӗҫ. Патшалӑх пирӗн Михаил Васильевич та питӗ тӑчӗ ҫывӑх тытса тӑрать халь пирӗн кӳршӗ регионсемпе ыттисемпе те. Пӗтӗм халӑхшӑн вӑл, чӑваш халӑхшӑн питӗ пуласлӑха палӑртса хунӑ тесе калас килет. Конгресс ӗҫне питӗ хак парас килет. Ҫав регионсен хушшинче халӑхсен шухӑшсене питӗ хаваслӑн, мӗншӗн тесессӗн хальхиччен вот эпир ҫитмен регионсенче те пулса чӑвашлӑхсен йывӑрлӑхсене те пӗлсе мӗнпе пулӑшмалли ҫинчен те вот питӗ хавас ҫакӑн пек тӗлпулусем Челябински облаҫӗнче, Екатеринбургра та чӑваш халӑхӗн уявсене ирттерсе кӑҫал иртнӗ ҫулта пулса эпир куртӑмӑр. Ҫав регионсемпе Пушкӑрт Хумӗн республикинче те пирӗн вот как раз Константин Ивановӑн ку ҫул эпир 125 ҫул тултарнине хакласшӑн. Ӑна пирӗн чӑваш президенчӗ глава чӑваш патшалӑхӗн указӗ те пур. Ҫавна 125 ҫулне туса ирттересси пирки каласа хӑварас килет. Тутарстан. Республикинче, Хусан хулинче ҫак кунсенче эпир питӗ илемлӗ телепередача турӑмӑр. Эпӗ хам хутшӑнса тутар писатель-поэчӗ Ренат Хариспа эпир иксӗмӗр ирхинехи передача Хутайнова каналӗнче хутшӑнса чӑваш поэмине Константин Иванов ҫырнӑ поэма Нарспи поэмине эпӗ чӑвашла вуласа вӑл тутарла икӗ чӗлхепе ҫакӑн пек питӗ чей ӗҫсе ларнӑ вӑхӑтра ҫакӑн пек поэмӑна эпир питӗ илемлӗ тутарсене те тутарла, чӑвашсене чӑвашла палӑртса ҫавӑн пек кун ирттертӗмӗр. Халь пирӗн ҫавӑн пек плансем тӑрӑх ӗнтӗ Константин Иванов ячӗпе эпир халь документальный фильм тума ТНВ каналӗпе калаҫса татӑлса ҫавӑн ҫитес юбилейне пӗр хакласа май уйӑхчен ҫавӑн пек питӗ илемлӗ передача тӑвасшӑн Константин Иванов ҫинчен. Да, вара эпир ӗнтӗ ТНВ каналӗпе, спутник каналӗпе пӗтӗм тӗнчене ҫавна тутарла, чӑвашла кӑтартса илем тӑвасшӑн. Чӑнах та тӗлӗнмелле лайӑх проект пулмалла. Питӗ аван. Ҫакӑн пекех каласа хӑварас килет пирӗн конгресс шухӑшсем пурнӑҫа кӗни ҫинчен. Пирӗн ӗнтӗ Кӑнакушки ялӗнче пирӗн Иван Яковлевич Яковлевич ҫуралнӑ тӗп ял вӑл Тете районӗнче Тутарстан Республикинче иртнӗ ҫул эпир ӗнтӗ конгресс шухӑшӗпе Тутарстан правительстви пулӑшнӑ тӑрӑх калас килет, укҫа-тенкӗпе вӗсем питӗ вӑйлӑ Министерство образования пирӗн хутшӑнчӗ. Вот чӑвашсен валли канмалли лагерь туса уҫнӑччӗ. 25 чӑваш ачи Тутарстан Республикинчен ҫав ялта ик эрне питӗ вӑйлӑ канчӗҫ. Кӑҫал ӗнтӗ вот президент каланӑ сӑмах тӑрӑх ӗнтӗ эпир шутлатпӑр, ҫав кану лагерьне ҫирӗплетесшӗн ку ҫулта. Йывӑр экономика пулнӑ пулсассӑн та ҫав лагере 50 яхӑн ачасене пуҫтарса канмалли тӑвасшӑн. Ну, кӑҫал ӗнтӗ шухӑшсем тӑрӑх ытти регионсенчи те килекен ачасем пулсассӑн эпир питӗ хаваслӑ кӗтсе илме хатӗр паянхи кун. Вӑл вырӑнта паянхи каласа хӑварас килет, шкулӗ питӗ илемлетрӗмӗр. Унта пӗтӗм мӗнле камала пурӑнмалли условисем тунӑ. Ачасем валли ҫырмалли те унта, ҫӑвӑнмалли комнатсем те питӗмпех питӗ илемлӗ. Вот, ҫавна та ҫав хутшӑнакансене тав тӑвас килет. Малашне те ҫакӑн пек чӑваш халӑхшӑн тӑрӑшса питӗ вӑй хурса ӗҫлеме хатӗр тесе конгресс. Иртнӗ ҫул, 2014 ҫулта, чӑнах Чӑваш наци конгресӗ питӗ пысӑк ӗҫсем тума пуҫларӗ. Эпир инҫетре пурӑнакан, урӑх регионта пурӑнакан чӑвашсем ҫав япалана юлашки вӑхӑтра сисме пуҫларӑмӑр. Вот юлашки икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче питӗ нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Пӗрремӗш, пирӗн ҫине пӑхма пуҫларӗҫ. Чӑнах, эпир вӗт ҫавсемех чӑвашсемех. Эпир пурӑнатпӑр пулсассӑн тепӗр республикӑра. Вӑл пӗлтермест вӗт эпир чӑвашла пӗлменнине, чӑваш чӗлхине вӗренменнине. Эпир вӗренетпӗр, эпир пур, эпир хамӑр юрӑсене, хамӑр ташӑсене пурне те асра тытатпӑр. Яланах мӗнле каламалла, хамӑрӑн ирттерекен мероприятисенче хамӑр пултарулӑха, хамӑрӑн мӗнсене, юрӑсене, сӑвӑсене хамӑр халӑхпа, хамӑр тумтирпа, чӑваш тӗррипе тӑхӑнса эпир яланах туслӑ пуҫтарӑнса уява ирттеретпӗр. Тата эпир ытти нацисене те, тепӗр чӑвашсем ҫав пек ҫынсем ҫапла. Нихӑҫан та эпир ют тумастпӑр. Тутар-и вӑл, вырӑс-и, кам эпир яланах хамӑр пата чӗнетпӗр. Хамӑр хушӑра виҫӗ чӑваш калаҫса тӑнӑ ҫӗре пӗр тутар килсессӗн е пӗр вырӑс килсен эпир хамӑрах хамӑр вырӑс чӗлхине куҫатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир хамӑра хамӑр уважать тӑватпӑр, эпир хамӑра хамӑр хисеплетпӗр, эпир хамӑра хамӑр ҫын вырӑнне хуратпӑр. И малалла кайнӑ май вот пирӗн Чӑваш наци конгресӗн ҫӗнӗ ертӳҫи Николай Федорович Угаслов. Эпӗ ӑна курап, вӑл питӗ тӑрӑшать, хӑйӗн ӗҫне вӑл яланах тытать, сӑмахне тытма тытать. Пире инҫетре пурӑнакан чӑвашсене яланах эпир илсе тӑратпӑр электронный мӗнсене, пӗлтерӳсем. Эпир яланах пӗлетпӗр, мӗн тӑваҫҫӗ Чӑваш Республикинче, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, кампа, кампа тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире савӑнтарать. Пире манманни, пирӗн ҫинчен шухӑшлани пире яланах кӗтсе ҫӑкӑрпа-тӑварпа кӗтсе илни.